mienh muoz-doic aqv nor. Laengz zingh Ziouv oc, yie mbuo dongh gaengh cuotv nor, yie mbuo tiux mingh tiux daaih zoux wuov zoux naaiv, mv baac laengz zingh Ziouv ih zanc yie mbuo daaih nzoih nzengc aqv nor. Naaiv oc, ih hnoi naaiv mv hiuv duqv mv deix caamx naaiv mbuo hnamv taux haaix nyungc jauv-louc, dongh wuov mienh gorngv camv jiex nyei jauv-louc wuov. Naaiv lungh ndiev nor, mbuo hnamv daaih mbuo haiz fienx hnangv nor, ih hnoi aqv. Ndau dongz, ndau dongz aqv. Ndau dongz nyei jauv-louc yaac zeiz nyei oc. Naaiv mbuo lengc jeiv yie hnamv taux daic nyei jauv maaih ziex dauh daic, ziex dauh daic nor lengc jeiv nyei deix ih hnoi wuov, mbuo gorngv taux wuov dauh Pope wuov se mienh wuov dauh wuov, Catholic nyei Mary, Kristang, Kristang, mienh waac maaih Kristang, mienh waac daaih sienx Maa^li wuov jauv naaic oc. Sienx Maa^li^yaa, sienx Maa^li^yaa wuov jauv naaic nor oc. A'jang yaac haiz mbuo gorngv taux jauv-louc maaih deix oc. M'jangc dorn naaic auv daic nor dorng jaa siepv haic. Yie gorngv, Ov, zeiz nyei, yie mv hiuv duqv maaih dauh ih zanc da'feix wuov dauh aqv nor. Nor mbuo gorngv ziex nyungc jauv-louc nyei. Nor mv baac ih hnoi naaiv mbuo lomh nzoih yiem naaiv oc, mbuo daaih gorngv taux Ziouv Yesu nyei jauv-louc. Ziouv Yesu gorngv taux Yo^han nyei jauv-louc. Hnangv nor ih nyungc mbuo bun nqoi, bun nqoi maiv duqv weic zuqc mbuo nyei jauv-louc se benx Ziouv Yesu nyei jauv-louc liuz mbuo buatc oc. Mbuo gorngv taux Yo^han nyei jauv camv, jiex gorngv daic nyei jauv naaic yie hnamv taux gaax, ga'jang laaic duqv ih hnoi mbuo gorngv taux Yo^han daic aqv naaiv nyei. Mv baac mv gaengh, mv gaengh daic, mv gaengh gorngv taux daic. Ndaangc nor mv baac wuov oc, muangx meih hnangv nor mv daaih camx tei deix aqv. Yuoqv haic aqv mbuo. Yuoqv nyei. Duih mbiungc nyei hnoi mv gaengh lauh naaiv nor, yie duih mbiungc daaih namx gorx juangv gorx haaix jangx wuov benx wuov za'gengh bieqc juangv wuov gorngv nor, yietc hnoi ih hnoi lungh ndiev aav dangh jiex liuz naaic, za'naaic haiz laangh laangh naaiv deix hnoi aengx yuoqv ninh, ninh atv mbiungc mv baac lorqc zongh zongh nyei. A'hmuangx duih liuz ih hnoi yietc cuotv nyei, yuoqv nyei. Mv hiuv hitv deix duih mv duih mv baac. Cingx ni. Se daaih fih hnangv nyei mbuo naaiv mv baac daaih jiez gorn, jiez gorn daaih yuoqv jienv mingh yaac laengz zingh Ziouv nyei orqc. Se daaih maaih mbiungc lo haaix daaih saax nziaaux lo haaix laengz zingh Ziouv orqc. Da'liuz caux juangv daaih mangc lui-houx daaih daix yie mbuo nyei gauh yuoqv. Yie mbuo nyei naaiv juangv nyei, mv baac mv taux juangv ih hnoi naaiv 10 fai 11. Ga'jang yaac zuqc jaang nor, mv baac korv-lienh haic mbuo. Korv-lienh. Mbuo mangc, dangh yuoqv jiex ndaangc. Naaiv mbuo gorngv taux yuoqv nyei jauv, jauv-louc nyei jauv. Mbuo laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh nor, ih hnoi mbuo aengx nzuonx daaih mangc wuov Ging-Sou lengc jeiv nyei, mbuo gorngv taux Yo^han nyei jauv, mbuo gorngv daaih lauh aqv. Yo^han nyei maa E^li^saa^mbetc orqc, Se^kaa^li^yaa. Wuov nzunc zinh ndaangc nor mbuo kungx gorngv m'sieqv dorn nyei jauv hnangv, mv baac mbuo buatc gorngv oix zuqc gorngv sieqv dorn naaiv daaih maaih m'jangc dorn, maaih ninh nyei dorn, maaih ninh nyei sieqv, oix zuqc gorngv sorng ziangx nzengc naaiv ziangx. Orqc, nor mbuo mangc jienv wuov yiem wuov Matv^taai Sou 11 zaang, 11 mingh taux, da'ziepc, orqc, da'ziepc mingh taux 19 mbuo doqc ndaauv nyei. Mv baac yie mangc daaih, wuov maaih camv gorqv mv hiuv duqv mbuo mingh taux haaix. Orqc, sueih Ziouv Tin-Hungh nyei za'eix, Singx Lingh dorh mbuo, mbuo gorngv baac taux haaix taux wuov nor, hnangv nor mbuo laengz zingh Ziouv mbuo maiv gunv mbuo buangh kouv nyei jauv ziex nyungc nyei, mv baac ih hnoi hnamv jienv Ziouv Tin-Hungh waac daaih orn mbuo nyei hnyouv orqc. Naaiv mbuo lomh nzoih daaih gorngv Ziouv nyei waac nor, Ziouv nyei waac gengh nyei bun mbuo maaih lamh hnamv nyei jauv. Naaiv nor, tov wuov, mbuo lomh nzoih doqc orqc, yiem wuov Matv^taai Sou 11 zaang da'ziepc mingh nor, 11 mingh, 11 mingh orqc. Naaiv yie doqc ndaangc liuz daaih bun muangx liuz bun cing doqc oc. Orqc, nor orqc, mienh muoz-doic mbuo koi ziangx naaiv, wuov Matv^taai Sou 11 zaang 11 naaiv gorngv, Yie gorngv zien mbuox meih mbuo, da'faanh yiem mienh mbu'ndongx tengx mienh jiex wuom nyei leiz wuov dauh Yo^han gauh hlo jiex. Mv baac yiem tin-dorngh nyei guoqv zoux gauh faix jiex wuov dauh, ninh corc gauh hlo jiex Yo^han. Yiem naaiv dauh Yo^han jiez gorn zunh doz taux ih zanc, Tin-Hungh nyei guoqv zuqc mienh zoux doqc, yaac zuqc mienh doqc mienh oix caangv. Taux Yo^han nyei lungh ndiev zuangx douc waac mienh caux Mose nyei leiz-latc yaac gorngv, Tin-Hungh oix daaih zoux Ziouv gunv mienh nyei jauv. 14. Se gorngv meih mbuo nyunc sienx wuov deix mienh tengx Tin-Hungh douc daaih nyei waac, Yo^han se dongh ninh mbuo gorngv oix daaih wuov dauh E^li^yaa. Mv baac haaix dauh maaih m'normh oix zuqc baeng m'normh muangx longx oc. Yie oix zuqc longc haaix nyungc beiv ih jaax mienh? Ninh mbuo se hnangv fu'jueiv zueiz jienv hei-horngc. Naaiv guanh heuc wuov guanh. Ninh mbuo gorngv, Yie mbuo biomv haaix ndongc nux, meih mbuo yaac maiv cangx heix. Yie mbuo baaux biopv janx-daic nyei nzung, meih mbuo yaac maiv nyiemv. 18. Taux mienh tengx mienh jiex wuom nyei leiz wuov dauh Yo^han daaih wuov zanc, ninh zei maiv nyanc haaix nyungc, yaac maiv hopv a'ngunc diuv. Zuangx mienh gorngv, Maaih mienv yiem ninh nyei sin. 19. Yie, Baamh Mienh nyei Dorn, daaih wuov zanc yie nyanc yaac hopv, mienh ziouc gorngv, Mangc gaax, naaiv dauh mienh kungx mauv nyanc mauv hopv nquin hnangv. Ninh yaac caux tengx Lomaa hungh jaa siou nzou-zinh nyei mienh caux mengh dauh waaic nyei mienh zoux doic. Mv baac cuotv daaih nyei sic bun cing Tin-Hungh nyei cong-mengh za'gengh horpc haic. Laengz zingh orqc, nor dongh mbuo lomh nzoih mangc Ging-Sou tov mbuo orqc, lomh nzoih daux gaux ndaangc orqc. Ziouv aac, yie mbuo ceng yie mbuo Zaangc Diex gengh nyei laengz zingh Ziouv, dongh wuov Ziouv bun longx haic nyei ziangh hoc, jaaix haic nyei ziangh hoc bun yie mbuo lomh nzoih yiem naaiv. Maiv gunv yie mbuo yiem haaix norm guoqv yaac daaih gorngv caux Ziouv Tin-Hungh nyei waac, weic zuqc nyungc-nyungc naaiv baamh gen oix jiex nzengc, mv baac Ziouv Tin-Hungh nyei waac yietc liuz ziangh jienv. Naaiv nor Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv. Ziouv nyei waac se benx Ziouv, Ziouv nyei waac se bun yie mbuo maaih lamh hnamv. Nor ih hnoi yie mbuo tov Ziouv nyei Singx Lingh dorh koi yie mbuo nyei hnyouv, koi yie mbuo m'zing, buatc dongh wuov Ziouv bun yie mbuo buatc, buatc hoqc dongh wuov Ziouv bun yie mbuo hoqc. Liuz yaac tov Ziouv Tin-Hungh bun yie mbuo maaih hnyouv oix ei jienv Ziouv nyei waac zoux. Yie mbuo ceng mbuo Zaangc Diex dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Mbuo mangc aac, lomh nzoih mangc yiem 11 mingh orqc. Mbuo gorngv taux, gorngv se wuov, Ziouv Yesu gorngv taux Yo^han nyei jauv-louc naaiv, mbuo wuov zanc wuov jiex daaih mbuo hiuv ih zanc orqc, Yo^han ninh zuqc wuonx jienv loh. Ninh zuqc wuonx loh se mv zeiz haaix nyungc, mv zeiz ninh zoux dorngc, mv baac weic zuqc wuov, da'hnoi mbuo daaih gorngv maah, weic zuqc ninh mbuox wuov, weic zuqc mbuo gorngv jiex nyei lorqc orqc, mbuox wuov Helotv wuov, mv zuqc zoux mv dorngc meih nyei njoux nyei auv daaih longc wuov naaic zoux dorngc wuov naaic deix jauv. Naaiv nqa'haav ninh zuqc daic weic ninh gorngv zien leiz nyei jauv. Liuz mbuo mangc naaiv orqc, mbuo mangc gorngv se ninh zungv wuonx jienv, zuqc wuonx jienv loh aqv. Liuz ninh mv buatc Ziouv Yesu daaih tengx ninh. Ninh buatc Ziouv Yesu zorc baengc, zoux ziex nyungc mbuoqc horngh nyei sic, mv baac mv daaih tengx, weic haaix diuc mv daaih tengx ninh nor? Ninh za'naaic heuc ninh nyei sai-gorx mingh naaic gorngv se, Ziouv Yesu, meih se dongh Maa^si^yaa, dongh wuov dauh fai, fai yie mbuo zuqc aengx zuov ganh dauh nor? Ziouv mbuox ninh gorngv, Ziouv mv dau orqc, mbuox ninh gorngv se, mangc gaax orqc, mbuo gorngv se wuov dongh wuov tengx wuov norm ndung nyei mienh haih duqv haiz. Nor, zoux mbuoqc horngh nyei sic wuov, ninh mbuo aengx nzuonx mingh mbuox Yo^han. Nor mbuo duqv gorngv, gorngv se maaih ziex nzunc mbuo buangh kouv nyei jauv, mbuo maiv gunv mbuo sienx fim ndau hlo, mv baac mbuo nyei sienx fim haih auv njiec nyei. Naaiv se benx wuov ba'tongx nyei jauv. Mv baac se gorngv mbuo gorngv haaix zanc nyei sienx fim henv haic nyei nor, se mbuo se mv zeiz ba'tongx aqv nor orqc. Mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Nor mv baac ih zanc mbuo laengz jeiv nyei orqc, mangc Ziouv Yesu za'naaic gorngv taux Yo^han, yie mangc orqc, Ziouv Yesu ninh naaic ninh bouc Yo^han weic haaix diuc? Weic zuqc wuov Yo^han ziepc zuoqv nyei hnamv Ziouv. Ninh se ziepc zuoqv nyei benx dauh dongh wuov, ninh souv yiem weic Ziouv, ninh yietc ziepc zuoqv nyei, ninh kungx dorh mienh mingh lorz Ziouv Yesu hnangv. Ninh gorngv ninh se dongh wuov maiv puix duqv tengx wuov, hnengx hei hlaang, hnengx hei fai jaiv hei hlaang wuov orqc. Nor ninh za'gengh hnangv naaic nor, mbuo buatc gorngv se gorngv mbuo oix souv caux Ziouv wuov bung naaic, Ziouv oix souv yiem mbuo bung. Mbuo bouh Ziouv Yesu faaux, maaih Ziouv Yesu oix bouh mbuo faaux. Naaiv mbuo buatc nyei gorngv mv zeiz gorngv la'guaih gorngv, mv baac mbuo lomh nzoih daaih mangc naaiv Ging-Sou gorngv orqc. Naaiv gorngv se Ziouv Yesu gorngv, Yie gorngv zien mbuox meih mbuo orqc, da'faanh wuov yiem mbu'ndongx dongh wuov tengx mienh jiex wuom nyei leiz wuov dauh wuov Yo^han naaic, ninh gauh hlo jiex. Yo^han se benx wuov douc waac mienh, ninh se benx dongh hnangv wuov benx nqa'haav laai jiex wuov dauh aqv. Nor se gorngv mbuo gorngv benx nqa'haav laai jiex wuov dauh nor, yaac zeiz nyei, baamh mienh nor, mv baac mbuo aengx buatc naaiv zien-zien nor, Ziouv Yesu, se gorngv mbuo mangc Ziouv Yesu benx baamh mienh wuov bung nor, Ziouv Yesu ninh benx nqa'haav laai jiex wuov dauh. Nor Yo^han se benx hnangv wuov yiem wuov loz-ngaengc waac wuov oc, wuov bung wuov ninh se benx nqa'haav laai, mv baac ninh benx jouh bieqc naaiv siang-ngaengc waac. Nor mbuo buatc gorngv se Ziouv Yesu gorngv se ninh gauh hlo jiex, weic haaix diuc ninh gauh hlo jiex? Nor yie daaih mangc camv nyei buatc gorngv Ziouv Yesu bou ninh faaux hnangv jaax mbuo gorngv oc. Naaiv maaih camv nyungc nyei buatc gorngv se gauh hlo jiex se weic zuqc wuov ninh naaic ziex dauh douc waac mienh naaic Ging-Sou naaic loz-ngaengc waac mv duqv gorngv ndaangc. Kungx maaih Ziouv Yesu naaic loz-ngaengc waac gorngv nyei oc. Da'hnoi oc maaih wuov Ziouv Tin-Hungh wuov fungx wuov yiem wuov Jetc^si wuov dauh wuov daaih benx hungh gunv mbuo gorngv taux Ziouv Yesu. Liuz kungx maaih Yo^han dongh wuov ninh yaac duqv yiem wuov loz-ngaengc waac gorngv ndaangc ninh nyei. Nor mbuo buatc gorngv se naaiv ziex nyungc nyei Ziouv Yesu yaac gorngv Yo^han se benx zien dauh douc waac mienh, ninh gauh hlo jiex. Nor oc, naaiv yie ih zanc mbuo mangc naaiv yiem naaiv 11 maah oc, mv hiuv duqv wuov cing fai muangx mbuo buatc gorngv Yo^han gauh hlo jiex. Naaiv mbuo mv gaengh mingh taux wuov, mv baac mingh taux wuov diqv dien duqv nyei lorqc, mv baac maaih jienv nyei oc, 11 wuov. Naaiv mbuo duqv buatc hnangv haaix nor fai mv yiemc yiem naaiv 11 naaiv hnangv nor. Gorngv naaiv gorngv camv jiex ndaangc fai muangx hnangv nor. Yie bun mbuo i dauh gorngv ziangx liuz, maaih hnyouv dongh mbuo gorngv gaengh taux i daaih maanc jaa oc, bun dongh muangx mingh oc. Mbuo mangc taux naaiv nor, yie ganh hnyouv, yie yietv buatc taux Yesu gorngv nyei waac naaiv ziouc bun yie jangx taux gorngv, mbuo maaih mbu'ziex laanh mienh dongh duqv Ziouv Yesu za'gengh ceng yaac tengx a'hneiv nyei tengx ninh zoux zorng-zengx aqv. Jiex daaih mbuo buatc gorngv Yo^han tengx Yesu zoux zorng-zengx, ih zanc Yesu aengx daaux nqaang daaih tengx Yo^han zoux zorng-zengx. Aav lamh hnangv jangx daux liuz gorngv oc, mbuo zoux nyei haaix nyungc Ziouv oix hnangv wuov nor zoux bun mbuo. Liuz mbuo buatc gorngv naaiv baamh mienh aqc duqv bun Ziouv ceng nyei, mv baac Yo^han se benx yietc dauh dongh wuov Ziouv za'gengh ceng ninh, taaih ninh. Yiem mienh mbu'ndongx naaic ninh gauh hlo jiex naaic. Mbuo ganh hnamv taux yiem mienh mbu'ndongx naaic yiem loz-ngaengc waac camv nyei, zeiz lorqc hnangv jangx daux liuz gorngv nor. Liuz zoux bun yie aengx mingh jangx taux, o, maaih ziex dauh dongh wuov Yiutai Mienh ceng haic taaih haic se ninh mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv oc, ninh mbuo yietv saamv deix mbuox daaih naaic, ninh mbuo hiuv duqv gorngv maaih ziex dauh maaih mengh dauh mengh hoc, ziex dauh za'gengh butv zoih, za'gengh maaih cong-mengh nyei. Mv baac Yesu gorngv yiem mienh mbu'ndongx ninh se benx dongh wuov yietc dauh dongh wuov maaih mengh dauh, se benx yangh zoux hlo nyei mienh oc. Naaiv se mbuo buatc gorngv Yesu ninh za'gengh a'hneiv ninh nyei bou, a'hneiv dongh wuov ei Ziouv nyei waac daaih liuz ei Ziouv nyei waac zoux. Liuz mbuo buatc gorngv ninh gorngv taux nyei gorngv, da'faanh yiem mienh mbu'ndongx naaic gorngv tengx mienh jiex wuom nyei leiz wuov dauh Yo^han se gauh hlo jiex oc. Jangx mbuo gorngv taux mv nqanx naaic, yie ganh buatc diqv dien taux norm dorngx gorngv, se gorngv mbuo, se gorngv fu'jueiv ceng domh mienh naaic se aengx nqanx nyungc. Mv baac gorngv domh mienh daaux nqaang ceng fu'jueiv naaic, aqc duqv lorz duqv dorngx ceng nyei. Mv baac mbuo buatc gorngv Yesu ninh za'gengh taaih wuov dauh Yo^han nyei oc. Zeiz nyei. Hnangv naaic nor yie tipv duqv naaiv nduqc nyungc hnangv, mv baac ninh gorngv taux, mv baac dongh wuov yiem naaiv, gorngv taux yiem naaiv lungh ndiev fai yiem tin-dorngh nyei guoqv zoux gauh faix jiex wuov dauh ninh corc gauh hlo jiex Yo^han oc. Mv zeiz nyei, Yesu ceng Yo^han gorngv yietc zungv douc waac mienh yiem loz-ngaengc waac nyei ziangh hoc fai loz-ngaengc buv nyei ziangh hoc naaic, Yo^han hlo jiex dauh, nernh jiex dauh, longx jiex dauh. Liuz nor, mv zuqc ninh gorngv, mv zuqc ninh aengx daux aqv. Ninh aengx daux daaih ninh gorngv, mv baac mv gunv Yo^han ndongc naaic hlo ndongc naaic nernh fai benx longx jiex dauh yietc zungv douc waac mienh, mv baac ninh gauh faix jiex yiem Tin-Hungh nyei guoqv gu'nyuoz naaic, yiem tin-dorngh nyei guoqv gu'nyuoz naaic, Yo^han duqv aengx gauh faix jiex nyei. Eix leiz naaic ninh neqv taux ninh ganh, Yesu neqv taux Yesu ganh, gorngv weic zuqc Yesu naaic yiem tin-dorngh guoqv njiec daaih gengh zien benx Tin-Hungh nyei Dorn. Hnangv naaic nor, dorh Yo^han da'beiv Yesu fai beiv tin-dorngh guoqv mv zeiz baamh mienh nyei za'eix duqv daaih nor maah. Yo^han naaic zeiz Tin-Hungh bun ninh duqv daaih nyei, bun Elizabeth duqv daaih nyei lorqc. Mv baac naaic weic laaix Se^kaa^li^yaa zoux ninh nyei die nyei, daaih baamh mienh nyei jaux, baamh mienh nyei buonv nyei. Mv baac Yesu naaic, Tin-Hungh gaav Maa^li^yaa nyei sin, Tin-Hungh longc Maa^li^yaa nyei sin yungz hnangv Singx Lingh benx daaih. Singx Lingh benx yietc dauh gu'nguaaz daaih hnangv naaic nor, ninh gorngv mv gunv gorngv mbuo beiv baamh mienh, maaih baamh mienh nyei maa, maaih baamh mienh nyei die nor, Yo^han naaic dongh hlo jiex dauh. Mv baac beiv Tin-Hungh nyei guoqv nyei mienh nor, Yo^han naaic faix jiex dauh weic zuqc Yesu naaic ninh yiem Tin-Hungh nyei guoqv daaih orqc, yiem tin-dorngh daaih. Hnangv nor ninh aengx gauh faix Yesu. Hnangv naaic orqc, daaih beiv ninh orqc, mbienv daaih beiv bieqc hnyouv nyei saah. Laengz zingh wuov, zingh orqc naaiv, buatc zeiz nyei naaic, yaac a'leiz orqc gorngv taux Ziouv Yesu yaac zeiz nyei nor, mv baac se gorngv mbuo Ging-Sou naaic maaih jangv nyei, maaih ziex nyungc a'leiz mbuo dorh daaih longc nyei. Ziouv Yesu zeiz benx Ziouv Yesu nyei liuz, Ziouv Yesu yaac aengx mbuo dorh daaih longc yiem mbuo nyei maengc naaic, mbuo dongh wuov Yo^han nyei ziangh hoc naaic, ninh mv gaengh duqv yiem Ziouv Tin-Hungh nyei en ga'ndiev, ninh corc wuov oix zuqc buov saeng-kuv ziec, ninh corc mv gaengh duqv buatc Ziouv Yesu daic nyei deix jauv. Mv baac ninh yiem nitv haic, weic naaiv Ziouv Yesu daaih buatc gorngv se beiv taux douc waac mienh naaic, ninh naaic gauh hlo jiex weic zuqc ninh duqv nitv haic, yiem duqv hluo Ziouv Yesu mi'aqv. Naaiv liuz naaiv Ziouv Yesu gorngv, mv baac naaic maaih ziex nzunc naaic Ziouv Yesu njaaux nyei waac naaic, mbuo gengh nyei peix fuc haic, maaih deix naaic mbuo hnamv zaaic nyei jauv oc, mbuo hnamv zaaic, maaih ziex nyungc a'leiz nyei liuz Ziouv gorngv se, mv baac nor se gorngv mbuo naaiv benx yietc dauh faix jiex, mv baac mbuo dongh wuov mbuo yaac fih hnangv nyei, dongh wuov mbuo zipv Ziouv Yesu benx mbuo nyei Ziouv. Ih zinh ndaangc Yo^han naaic ninh mv maaih Singx Lingh yiem ninh gu'nyuoz, maaih Singx Lingh daaih tengx ninh nyei. Mv baac ih zanc mbuo naaiv oc, mbuo ganh naaic, mbuo maaih Ziouv nyei Singx Lingh yiem mbuo nyei maengc naaic, mbuo duqv benx Ziouv Tin-Hungh nyei singx dinc. Naaiv mbuo yaac fih hnangv nyei, mbuo zipv Ziouv Yesu, Ziouv Yesu zoux faix jiex wuov dauh, ninh nyiemc ninh zoux faix jiex wuov dauh. Oc, mbuo zipv Ziouv Yesu mbuo yaac duqv benx Ziouv Tin-Hungh nyei naamh nyouz naaiv. Mv baac mbuo naaiv aqv benx nor yietc norm fuqv longx haic. Hnangv nor, hnangv naaic nor Ziouv funx gorngv se dongh mbuo faix jiex dangh mbuo gauh hlo jiex ninh. Hnangv jangx mbuo nyei a'leiz naaic maaih deix waac naaic gorngv gauh maengc gauh longx deix. Yo^han hnangv nor fai hnangv naaic weic zuqc mbuo maaih Singx Lingh yiem aqv. Maaih camv nyungc a'leiz nyei nor, yie buatc hnangv nor, naaiv gengh nyei orn nyei hnyouv haic nor gorngv se gorngv mbuo oix gorngv mbuo ginv nor gorngv se meih oix yiem wuov loz-ngaengc waac nyei ziangh hoc fai oix yiem siang-ngaengc waac nyei ziangh hoc. Siang-ngaengc waac nyei ziangh hoc Ziouv Tin-Hungh bun mbuo duqv zoix yungz daaih, bun mbuo maaih Singx Lingh, maaih Singx Lingh tengx mbuo. Naaiv maaih ziex dauh naaiv ninh mbuo corc oix yiem hnangv loz-ngaengc waac zoux benx leiz, ei leiz zoux nyungc-nyungc nyei zoux leiz gunv jienv. Naaiv se kouv haic. Nor mbuo buatc gorngv se Yo^han naaiv hnangv nor, Ziouv naaiv douc Ging-Sou naaiv buatc hnangv nor lorqc. Mbuo dauh dauh yaac fih hnangv nyei, mbuo yaac haih duqv bieqc Ziouv Tin-Hungh guoqv. Mbuo maaih Ziouv Yesu yiem mbuo nyei maengc, mbuo cingx daaih duqv bieqc Ziouv guoqv hnangv nor lorqc. Mv yie duqv muangx meih. Yie gaengh buatc diqv dien nyungc-nyungc se hnangv jangx da'liuz gorngv nor, borqv norm dorngx liuz nor gorngv taux gorngv, se gorngv mbuo dorh tin-dorngh nyei jauv daaih beiv baamh gen nyei jauv naaic beiv mv duqv. Yiem tin-dorngh gorngv faix jiex, faix jiex nor, mv baac se gorngv beiv baamh gen naaic dorh benx hlo jiex wuov dauh. Liuz haaix dauh zoux hlo, se mbuo duqv njoux nyei mienh oc. Liuz aengx maaih yietc nyungc se benx ndau wuov, liemh zeih gorngv liemh zeih la'kuqv. Gorngv taux ndau wuov, duqv njoux nyei mienh aengx gorngv taux Yesu ninh gorngv taux gorngv se gorngv mbuo zipv fai mbuo bouh zaanv wuom bun yie nyei bou dongh faix jiex wuov dauh hopv, meih mbuo yaac duqv zingh nyeic. Naaiv se yiem mbuo mangc nyei ziangh hoc naaic mbuo beiv fai mbuo mangc mbuo nyei m'zing ding haaix norm dorngx, nuqv haaix norm dorngx oc. Mv baac se gorngv beiv naaiv tin-dorngh caux baamh gen nyei jauv naaic beiv mv duqv yietc dangh aqv. Mv baac nzunc baav mbuo kungx hnamv gorngv, ov, buatc Yo^han za'gengh zoux hlo zeiz nyei lorqc. Waac Tin-Hungh taaih ninh liuz ninh yaac ei jienv loz-ngaengc waac gorngv jaa-ndaangc gorngv ziangx liuz daaih taux. Mv baac se gorngv taux se gorngv beiv naaic nor, beiv mv duqv weic zuqc se gorngv yiem tin-dorngh nyei jauv naaic faix mv baac naaiv hlo nyei. Liuz zuqc mbuo yaac aengx jangx taux tin-dorngh fai Tin-Hungh nyei guoqv caux baamh mienh nyei ziangh hoc nyei, mbuo naaiv norm guoqv caux wuov norm guoqv naaic mv fih hnangv aqv. Tin-Hungh nyei yietc buon fai ndaamv-buon naaic mbuo nyei mbuo duqv gormx ninh mbuo ziex hnyangx. Naaiv Ging-Sou hnangv naaic gorngv aqv. Hnangv naaic bun cing gorngv yiem tin-dorngh nyei hnangv haaix zungv gauh yaauc. Mv baac mbuo duqv, mbuo haih duqv gauh yaauc nyei nyungc ga'naaiv se weic zuqc mbuo zipv Yesu bieqc daaih, mbuo maaih Singx Lingh nor, mbuo nyei, mbuo benx nyei naaic zungv gauh hlo nyei. Liuz naaiv yaac aengx benx nyei nyungc wuov haih zoux bun mbuo hiuv duqv gorngv, se gorngv mbuo zipv yiem tin-dorngh daaih wuov dauh, mbuo se mv zeiz fai-fiuv nyei mienh oc. Ei lingh wuonh mangc, bun Tin-Hungh mangc mbuo se hnangv nor mangc. Benx longc yiem maengc nor daaih hnangv naaic lorqc. Benx longc daaih daaih yiem maengc oc. Mbuo porv mengh Ging-Sou, porv mengh Ging-Sou gorngv haaix nyungc liuz mbuo longc yiem maengc daaih hnangv naaic oc. Gorngv laengz zingh nor, Yo^han gauh hlo jiex nor gorngv camv haic. Wuov nzunc hnoi mbuo gorngv oc, ninh se mv zeiz hnangv wuov nziaaux buonc mingh buonc daaih. Mv baac Ziouv gorngv se Yo^han naaic benx nziaaux aqv, ninh maiv zeiz zuqc nziaaux buonc aqv. Ninh se hnangv wuov ninh buonc aqv, ninh zungv buonc hnangv nor buonc Faa^li^si mienh oc, ninh buonc dongh wuov njaaux leiz nyei mienh wuov, ninh haih hemx wuov deix wuov. Maaih deix zungv siang goiv hnyouv nyei wuov hnangv nor oc. Liuz zanc Ziouv Tin-Hungh mbuox mbuo, mbuo se benx nzauv, mbuo se benx wuov dang, benx Ziouv Tin-Hungh nyei dang hnangv nor oc. Nor mienh muoz-doic mbuo dorh daaih longc yiem mbuo nyei maengc naaiv, mbuo buatc oc gorngv Ziouv gorngv nyei jauv-louc naaic, yietc zungv naaic benx mbuo nyei jauv-louc fih hnangv nyei. Liuz mbuo nyei maengc yaac fih hnangv, mbuo mv zuqc zuov caux mbuo daic. Ziex nzunc naaic maaih mbuo duqv haiz nyei fai gorngv maaih deix mbuo haiz Oc, mienh muoz-doic, ninh mbuo gorngv taux wuov dauh nyei jauv-louc, mbuo yietv gorngv naaic se hiuv duqv naaic yiem Ziouv daaih aqv. Ninh ceng Ziouv, Ziouv duqv zipv njang-laangc. Nor hiuv duqv gorngv naaic zeiz aqv. O, zeiz aqv, mbuo buatc aqv. O, dauh naaiv gengh nyei hnamv haic Ziouv, ninh gengh hnangv nor nor, mbuo buatc gorngv se Ziouv bun dauh aqv. Nor oc, tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo gorngv bun mbuo gengh yietc yiem nitv fatv caux Ziouv nor, mbuo nyei maengc zuangv Ziouv hnangv naaiv oc. Yo^han naaiv ninh hnangv naaic. Naaiv mbuo mangc faaux naaiv 12 fai orqc. Gorngv se yiem naaiv dauh Yo^han jiez gorn zunh doz caux ih zanc nor, Tin-Hungh nyei guoqv nor zuqc mienh zoux doqc, yaac zuqc mienh doqc mienh oix caangv nor, yiem 12, 13 naaiv yaac duqv nyei nor. Naaiv yaac mbuo mangc nyei a'leiz, mangc ndo ndo nyei a'leiz nor, ninh maaih i bung oc, gorngv taux sin zaangc nyei jauv, yaac gorngv taux lingh wuonh nyei jauv wuov bung. Sin zaangc nyei jauv hnangv nor, mienh ni zorqv Yo^han oc, buonc jienv loh aqv. Se gorngv, gorngv taux mbuo gorngv zoux doqc, ninh zoux doqc Yo^han yaac oix caangv, caangv naaic mbuo nyei gauh camv naaiv joux waac oix caangv naaic se mv benx, mv zeiz benx mbuo nyei, mv baac mbuo mingh zorqv mienh nyei nor caangv aqv. Nor naaiv Ziouv Tin-Hungh nyei lingh wuov kuv fienx nyei jauv, duqv njoux nyei jauv naaiv se maaih i bung i bung mingh lingh wuonh nyei jauv. Nor Saadaan naaic daaih caangv Ziouv Tin-Hungh guoqv, ninh zanc-zanc nyei mangc jienv mbuo nyei maengc oix daaih caangv mbuo. Nor mv baac mbuo buatc naaiv gorngv se mienh zoux doqc ih jaax hnoi mbuo yaac buatc nyei, maaih ziex norm guoqv nyei zunh Ziouv nyei kuv fienx weic hnamv Ziouv Tin-Hungh yaac zuqc zoux doqc nyei. Yiem wuov mbuo mangc yiem naaiv sin zaangc nyei jauv yaac buatc hnangv nor oc. Naaiv gorngv taux naaiv nor, mv hiuv wuov muangx caux wuov 12, 13 naaiv duqv. Mbuo buatc Ging-Sou gorngv taux gorngv, ninh gorngv duqv mengh nyei gorngv taux Yo^han, mbuo buatc gorngv jiez gorn dongh mbuo hoqc jiez daaih Yo^han se jiez gorn zunh doz. Ninh gorngv taux tin-dorngh nyei guoqv fai Tin-Hungh nyei guoqv taux fatv heuc mienh goiv hnyouv. Hnangv naaic jiez gorn zoux jienv daaih mbuo buatc gorngv maaih mienh goiv hnyouv yaac za'gengh maaih hnyouv oix jiex wuom nyei leiz yaac maaih. Maaih deix se mv zeiz gorngv maaih hnyouv oix goiv hnyouv oix jiex wuom nyei leiz mv baac ninh mbuo oix bangc Yo^han nyei mengh dauh nziex se gorngv duqv Yo^han tengx ninh mbuo jiex wuom nyei leiz, nziex zoux bun ninh mbuo nyei gong-mengh, zoux bun ninh mbuo mengh dauh mengh hoc naaic, mienh gauh a'hneiv deix fai gauh a'hneiv oix benx ninh mbuo nyei ndau wuov horqc saeng fai mbuo mv hiuv mv baac mv gunv hnangv haaix nor yaac zeiz corc aengx maaih mienh dongh wuov mv nyunc yaac mv zipv yaac maaih oc. Maaih ziex nyungc jauv dongh wuov zoux daaih mv zeiz mv baac Ging-Sou gorngv taux zuqc mienh, mv gunv ninh zunh nyanc zunh doz mv zeiz gorngv zunh ganh nyungc mv baac taux ih zanc mbuo mv buatc gorngv mv zeiz gorngv dauh dauh goiv hnyouv nzengc fai dauh dauh a'hneiv zipv nzengc. Corc maaih mienh zoux nyei jauv se benx doix-dekc nyei jauv oc. Zoux doqc yaac oix caangv se maaih ziex nyungc dongh wuov hnangv mbuo zoux Ziouv nyei gong fai mbuo gorngv haaix nyungc yaac zeiz, muangx nyei mienh naaic ndongc haaix zoqc zoqc ninh maaih i guanh mienh nyei. Maaih yietc guanh se ninh a'hneiv nyei koi hnyouv za'gengh zipv naaiv nyungc se za'gengh mau nyei wuov nyungc hnyouv. Mv baac aengx maaih yietc nyungc se ninh mbuo muangx se weic oix muangx gaax ninh hnangv haaix nor gorngv liuz, hnangv haaix nor lorz ceix, hnangv haaix nor lorz duqv jauv daaih weic oix zorqv mingh yaac maaih nyei. Mbuo buatc gorngv Yo^han zunh nyei doz naaic zien, ninh mv gorngv nduov mienh a'hneiv ninh hnangv, ninh za'gengh ei Ziouv nyei hnyouv, ei Ziouv za'eix gorngv. Mv baac taux ih zanc corc maaih naaiv nyungc mienh, maaih naaiv nyungc mienh nyei, weic zuqc ninh ganh nyei maengc taux ziangh hoc ninh yaac zuqc buangh. Liuz ninh zunh nyei doz maaih mienh duqv yaac maaih mienh mv longc yaac maaih nyei oc. Mbuo yie buatc taux naaiv nor gorngv mbuo zunh nyei doz fai gorngv taux Tin-Hungh nyei guoqv nyei jauv, mv zeiz gorngv nyungc-nyungc za'gengh sunx nzengc fai gorngv daaih za'gengh mingh taux haaix yaac duqv mienh a'hneiv nzengc oc. Corc maaih dongh wuov ninh maiv zeiz dongh wuov mbuo gorngv nyei jauv mv baac ninh haih camv bieqc daaih nyei oc. Laengz zingh oc. Zeiz nyei naaiv, mbuo mangc jienv 12 naaiv ninh gorngv yiem naaiv dauh nor, yiem naaiv dauh haaix dauh, yiem naaiv dauh Yo^han jiez gorn hnangv nor zunh doz taux ih zanc nyei, gorngv taux ninh ganh zunh doz oc, liuz Tin-Hungh nyei guoqv, gorngv taux ninh zunh doz taux Tin-Hungh nyei guoqv fai gorngv taux Yesu nyei jauv oc. Ninh mv baac zuqc mienh zoux doqc nyei, zoux doqc bun ninh, zoux doqc bun Yo^han oc. Yie mangc jienv naaiv sou oc, porv mengh oc. Zuqc mienh zoux doqc bun Yo^han, yaac zuqc mienh hnangv nor, zuqc mienh hnangv nor zoux doqc nyei mienh aengx caangv fai oix caangv, oix caangv haaix nyungc, oix caangv ninh nyei waac. Dongh ninh gorngv nyei waac naaic oix caangv fai oix zorqv mingh. Janx nyei waac naaic mbuo mangc naaic, janx nyei waac naaic ninh mv zeiz gorngv caangv haaix nyungc, ninh oix zorqv mingh, oix nimc mingh, oix nyau mingh, oix hnangv jangx gorngv cutv mingh nyungc wuov. Ninh mv zeiz caangv mingh zoux longx aqv, ninh caangv naaic eix leiz ninh cutv aqv, ninh cutv guangc aqv, cutv mienh, cutv Ziouv, cutv wuov Ziouv nyei zien leiz, dongh wuov Yo^han gorngv cuotv ninh nyei nzuih wuov oc. Ninh mbuo oix cuotv guangc, oix zorqv daaih guangc nyei, mv muangx, weic mv muangx Yo^han gorngv nyei waac hnangv naaic orqc. Ninh nor naaiv ninh mbuo zoux nyei jauv se benx Yiutai Mienh dongh wuov zoux Faa^li^si Mienh fai zoux njaaux leiz nyei fin-saeng nyei mienh fai dongh deix mienh aqv, zoux doqc nyei mienh aqv, dongh naaic Yiutai Mienh dongh guanh aqv, oix daaih ndapv Yo^han zunh nyei jauv, oix daaih gorngv, oix daaih zoux waaic bun Yo^han, hnoi-hnoi caux Yo^han doix-dekc. Hnangv naaic Yo^han jiex leiz wuom, jiex wuom nyei leiz wuov dauh Yo^han naaic, daaih zuqc yiem wuov deic-bung-huaang, weic zuqc ninh zuqc biaux wuov deix naaiv ninh mbuo Yiutai Mienh njaaux leiz nyei fin-saeng naaiv, ninh zuqc biaux, ninh zuqc simv nqoi. Hnangv naaic nyei aqv. Yesu ganh yaac fih hnangv nyei lorqc, mbuo buatc nyei orqc. Mv baac mbuo mangc naaiv 12 nor eix leiz hnangv naaic oc. Dongh wuov Yo^han zunh doz nyei zoux nyei nyungc-nyungc naaic, dongh wuov deix njaaux leiz nyei fin-saeng naaic, kungx oix cuotv mingh, oix cuotv mingh, oix zorqv guangc, mv oix muangx nyei aqv. Hnangv naaic orqc. Laengz zingh oc. Mbuo 13 naaiv mbuo gorngv se yiem wuov jiez gorn daaih wuov deix wuov Mose mbuo fai yaac zeiz wuov mbuo gorngv taux Ziouv Yesu oix daaih zoux Ziouv gunv mienh nyei jauv nor, mv baac mbuo yaac duqv haiz nyei, jiex nyei gorngv se dongh norm ziangh hoc naaic wuov I^saa^laa^en Mienh naaic ninh mbuo kungx hnamv taux Ziouv Yesu daaih bungx nqoi ninh mbuo mv zuqc benx wuov Lomaa hungh nyei zuqc ninh mbuo gunv aqv nor orqc. Mv baac zien-zien naaiv daaih gunv mbuo yiem mbuo nyei hnyouv ih zanc Ziouv nyei guoqv yaac jiez gorn aqv. Haaix dauh yaac zeiz nyei, dongh wuov mbuo zipv Ziouv Yesu bieqc daaih yiem mbuo nyei hnyouv, mbuo se benx Ziouv Tin-Hungh nyei baeqc fingx aqv. Naaiv 14 nor gorngv taux wuov, se gorngv meih mbuo nyunc sienx wuov deix mienh tengx Tin-Hungh douc daaih nyei waac. Nor Yo^han se dongh ninh gorngv oix daaih wuov dauh E^li^yaa nor. Nor mbuo gorngv jiex daaih daaih nor mbuo mv gorngv aqv nor se orqc, naaiv Ziouv Yesu nyei a'leiz se mv zeiz gorngv se Yo^han se benx E^li^yaa, weic zuqc maaih dauh nor ninh daaih mbuox yie gorngv, O, wuov maaih mienh njaaux gorngv se Yo^han se benx E^li^yaa nor. Gorngv, O, nor zuqc mingh mangc longx nor mbuo gorngv mi'aqv. Nor weic zuqc hnangv nor, weic zuqc norm ziangh hoc naaic, Yiu naaic ninh mbuo zuov jienv E^li^yaa daaih, weic zuqc E^li^yaa naaic ninh mbuo funx gorngv hlo haic, E^li^yaa mv daic. Naaiv maaih i dauh Enotv, Enotv caux E^li^yaa naaic ninh mv zuqc daic, ninh mingh mi'aqv. Naaiv daaih mbuo laaic duqv aengx nzuonx aqv. Ninh mbuo laaic nyei jauv nor, ninh mbuo nor gorngv mbuo aengx faaux daaih ni mbuo mangc orqc, gorngv yiem 15 gorngv se haaix dauh maaih normh oix zuqc baeng normh muangx longx. Nor naaiv yaac njaaux mbuo gorngv se Yiu ninh mbuo maaih jienv norm-norm dongh wuov ninh mbuo oix muangx, dongh ninh mbuo haiz nyei jauv ninh mbuo laaic liuz ninh mbuo daaih sienx dingc naaic aqv. Daic zeiz aqv, dongh dauh aqv. Nor weic hnangv naaic Ziouv gorngv nyei, Ziouv Yesu njaaux nyei waac naaic gengh nyei ndo nyei, gorngv mbuo mv mangc longx naaic haih bieqc hnyouv dorngc aqv. Nor mbuo zuqc mienh mangc longx nyei, Ziouv Yesu nyei waac naaic gengh ndo haic. Ninh se benx Ziouv, yaac benx baamh mienh, mv baac ninh gengh nyei maaih cong-mengh yiem Ziouv daaih naaic gengh nyei hnangv nor haic nor. Nor mienh muoz-doic mbuo gorngv haaix dauh maaih normh oix zuqc baeng normh muangx naaiv, maaih ziex nzunc naaic mbuo zueiz jienv i buo dauh naaic muangx Ziouv Tin-Hungh nyei waac naaic, yietc dauh gorngv naaic mbuo zungv zipv mv nzengc. Maaih deix naaic zungv haiz hnyouv ziangx liuz ziangx ziangx aqv. Nzunc-nzunc mbuo muangx Ziouv nyei waac nor, weic zuqc mbuo hnangv nor yietv koi daaih, O, yie hnangv nyei jauv yie hiuv mi'aqv, daaih liuz mi'aqv niaa. Nor zien-zien naaiv maaih camv gorx yie wuov njaaux mbuo nyei maengc aqv. Naaiv Yiu, wuov deix Yiu naaic, O, mbuo oix haiz hnangv nor, mbuo laaic naaiv nor gorngv mbuo daaih mv sienx lorqc. Maaih deix ziex nzunc naaic Ziouv Yesu hemx ninh mbuo naaic, gorngv baaic, hnangv baaic ninh mbuo, zoux baaic ninh mbuo, sienx hnangv sienx aqv. Naaiv yaac maaih nyei. Nor mbuo buatc nor, naaiv mienh muoz-doic bun mbuo gorngv, Ziouv Tin-Hungh bun mbuo maaih normh oix muangx, oix muangx siang nyei jauv. Mbuo hnoi-hnoi Ziouv nyei waac yietc doqc yietc joux waac naaiv, hnoi-hnoi gorngv mbuo doqc liuz aengx doqc nor gengh nyei haiz siang nyei jauv bun mbuo oix duqv haiz Ziouv Yesu. Nor mbuo bun mbuo zatv hnyouv njiec nor Ziouv nyei waac naaic gengh nyei zorpc mbuo nyei maengc hnangv nor orqc. Zeiz nyei, mbuo buatc yie zoux bun yie jangx taux ndau wuov ninh mbuo tiux saaix nyei ziangh hoc wuov. Tiux saaix mv zeiz gorngv yietc dauh tiux taux dorngx nyei, se gorngv biaa dauh fai mbu'ziex dauh liuz, se gorngv yie tiux ndaangc liuz yie zuqc cunv nyei biaav daaih liuz, daaih liuz zuqc aengx nanv jienv mingh cunv cing hnangv nor wuov nyungc tiux mborqv. Naaiv se laanh tengx laanh, mv baac ninh mbuo nyei muoz-deic nduqc nyungc se oix zuqc mingh taux wuov norm dorngx. Mbuo mingh nyei ziangh hoc naaic ndaamv-jauv mbuo mv haih tiux mienh nyei jauv, gorqv-mienh maaih gorqv-mienh nyei jauv yangh. Liuz ih zanc naaiv mbuo mangc naaiv Ging-Sou gorngv taux gorngv yiem jiez gorn oc, mv gunv yiem Yo^han nyei lungh ndiev caux yietc zungv zuangx douc waac mienh fai wuov Mose nyei leiz-latc la'haaix gorngv taux nyei jauv naaic se gorngv taux Ziouv gunv mienh nyei jauv-louc, se gorngv taux, se gorngv gorngv zaqc se gorngv taux Yesu daaih fai njoux Ziouv oix daaih nyei ziangh hoc naaic, mouz dauh dauh douc waac mienh gorngv fai zoux nyei eix leiz naaic za'gengh mangc jienv nduqc bung jauv nuqv hnangv oc. Ninh mbuo mv zeiz gorqv-mienh nuqv gorqv-mienh nyei, mangc jienv yietc bung ndau nuqv, nuqv nduqc norm dorngx se dongh wuov njoux Ziouv oix daaih ei Tin-Hungh laengz ziangx nyei waac. Liuz weic hnangv nor nor ninh mbuo gorngv, Ging-Sou aengx gorngv taux se gorngv mbuo nyunc sienx dongh wuov Tin-Hungh nyei douc waac mienh nor, hnangv nor naaic Yo^han se dongh Ging-Sou gorngv wuov dauh haaix jauv daaih liuz gorngv, maaih deix mienh laaic zuqc gorngv E^li^yaa torv saeng, mv maaih torv saeng nyei jauv oc. Mv baac mbuo jiex daaih mbuo gorngv taux ninh mbuo nyei gorngv nyei waac, zoux nyei gong, eix leiz, zorng-zuqv nyei jauv aav lamh fih hnangv, ninh mbuo daaih hnangv, mv zeiz gorngv torv saeng daaih oc. Zanc naaiv dangh mbuo gorngv, o, haaix dauh gorngv mbuo sienx Yesu mienh haih torv saeng wuov, mangc gaax Ging-Sou maaih jangx jienv oc, mv maaih, naaiv mv zeiz oc, mbuo mv dungx laaih dorngc. Gunv naaiv dauh hnangv deix nor njaaux yaac zeiz. Weic naaiv nor, i norm-norm mv dungx bun ninh nquonv nquon wuov hnangv oc. Oix zuqc muangx liuz oix zuqc zaeng yaac zaangh waac, zaangh taux horpc. Mienh gorngv waac naaic mbuo longc hnyouv nyei muangx nor cingx daaih haih duqv zien nyei. Mv zeiz nor, mienh gorngv haaix nyungc daaih maaih deix mbuo muangx nzengc mv baac zungv maiv yietc joux bieqc taux mbuo nyei hnyouv naaic, gengh tengx mv zuqc mbuo. Weic naaiv Ziouv zeix nyungc-nyungc bun mbuo daaih, mv bun mbuo maaih yietc maengx nor, bun maaih i bung nor hnangv naaic aqv. Mbuo muangx longx zuqc Ziouv nyei waac hnangv jangx daaih liuz gorngv nor, meih mv muangx longx nor, aav dangh jaav nyei yietv taux meih mv hiuv maiv daaih aengx zorqv bieqc mi'aqv hnangv naaic nor, aengx zoux bun mbuo hnamv nyei jauv, laaic nyei jauv zanc dorngc mingh, mv ei Ging-Sou oix bun mbuo hiuv wuov hnangv naaic oc. Zeiz nyei oc. Ninh gorngv se gorngv meih mbuo nyunc sienx wuov dauh oc, tengx Tin-Hungh douc waac nor oc, tengx Tin-Hungh daaih douc waac. Ninh gorngv Yo^han se benx hnangv yietc dauh wuov E^li^yaa nor, eix leiz se daaih hnangv dongh muangx gorngv nor, zorng-zuqv nyei jauv, nyanc hopv nyei jauv, ninh zorng-zuqv oc, ninh hnangv haaix zuqv dongh deix lorh torh nyei lo hoc lo haaix sai, ndopv-hlaang lo haaix, yiem nyanc yiem lomc, yiem wuov lomc, aengx haih caux mienh camv nyei mbu'ndongx, weic zuqc ninh benx Tin-Hungh nyei douc waac mienh, ninh gorngv waac zien waac nor, mienh zuqc mienh nzorng ninh mbuo, zuqc mienh lorz daix ninh mbuo nyei. Ninh nor biaux yiem wuov liuz ninh mbuo caux Ziouv Tin-Hungh jiu tong nyei, yiem deic-bung-huaang. E^li^yaa yiem nyei deic-bung-huaang yaac dongh wuov Yo^han yiem wuov norm deic-bung-huaang. Ganh norm lungh ndiev hnangv, tiuv ziangh hoc hnangv, daaih duqv deix dorngx hnangv naaic nyei. Liuz ninh mbuo zunh nyei kuv fienx yaac gengh zunh Ziouv nyei zien waac, mienh yaac zipv mv duqv. Yiem E^li^yaa nyei lungh ndiev mienh yaac daaih mv zipv, wuov deix hungh yaac daaih mv zipv. Kungx oix lorz ninh daix hnangv Mbaa^an, ninh mbuo zaangc Mbaa^an nyei jauv. Aa^hapc caux Rehaapc kungx oix daaih lorz jauv daix ninh hnangv. Ih zanc naaiv ni Helotv yaac daaih fih hnangv nyei, aengx caux naaiv He^lo^ndie yaac fih hnangv nyei. Liuz nor ninh mbuo buatc fih hnangv nyei, laaic duqv gorngv naaiv E^li^yaa torqv saeng nor, mv baac mv zeiz, ninh benx yietc nyungc nor oc. Janx nyei waac naaic gorngv ninh benx yietc nyungc hnangv wuov dauh, ninh benx nyungc zeiv, ninh benx yietc nyungc aqv. Mienh waac nor ninh aqc duqv deix nyei lorqc. Ninh benx daaih hnangv wuov nor, daaih hnangv wuov nyungc nor, daaih hnangv wuov dauh nor hnangv nyei aqv. Hnangv naaic oc. Longx nyei oc, mbuo porv mengh naaic nyei oc. Ninh nor gunv mingh 16 oc. 16, 17, yiem 16 caux 19 nor, Ziouv Yesu ninh gorngv taux ninh nyei ziangh hoc nor, ziangh hoc wuov mienh duqv haiz Ziouv nyei waac liuz ninh mbuo zipv nyei jauv hnangv haaix nor. Nor, yiem mangc daaih wuov 2000 lengh hnyangx jiex daaih aqv, mv baac ih jaax hnoi fih hnangv nyei, duqv haiz Ziouv Tin-Hungh nyei waac yietc daaih fih hnangv, maaih deix zipv maaih deix mv zipv. Liuz nor Ziouv Yesu zungv aav lamh deix maiv noic, ninh jangx gorngv, mbuo sienx sienx aqv liuz, yie oix zuqc longc haaix nyungc baiv ih jaax mienh nor, gorngv se ninh mbuo se hnangv fu'jueiv nor, naaiv zueiz jienv wuov hei horngc wuov, naaiv guanh yaac heuc wuov guanh, ninh mbuo yaac gorngv se, o, yie mbuo biomv wuov hlorx ndongc nung, meih mbuo yaac maiv cangx hleix, yie mbuo biomv wuov janx-daic nyei nzung, meih mbuo yaac maiv nyiemv nor. Naaiv Ziouv Yesu gorngv taux naaiv beiv waac-beiv nor hnangv wuov gorngv taux mv guanh fu'jueiv nor, mbuo hnamv gorngv mv guanh fu'jueiv naaiv ninh mbuo yiem wuov hei wuov, ninh nyei domh mienh dorh ga'naaiv mingh maaic, fu'jueiv yaac maiv haih maaic, heuc guanh naaiv deic-jiuv, deic-jiuv naaiv, maaih deix fu'jueiv naaiv, maaih dauh heuc dauh gorngv, o, daaih mbuo deic-jiuv naaiv, wuov cangx hleix wuov dorng jaa nyei jauv, meih benx siang-laangh benx siang-mbuangz. Wuov dauh gorngv, yie mv oix, meih mv oix, zoux janx-daic maah, bietv janx-daic, meih benx dorh daic wuov dauh, daic wuov dauh yaac mv zoux. Naaiv fu'jueiv fai naaiv mbuo buatc fangx nor, fu'jueiv ninh nzaeng, maaih deix zoux nyei, maaih deix a'hneiv yie cangx hleix, a'hneiv yie zoux nyei, mv baac maaih deix gorngv yie mv zoux, yie mv zoux, yaac mv zoux. So mbuo zoux hnyouv zoux naaiv, Ziouv Tin-Hungh nyei waac fih hnangv nyei. Mbuo maaih deix mbuo duqv haiz liuz gaanv zipv, zipv yaac gaanv dorh daaih zieqv duqv haaix nyungc benx haaix nyungc aqv. Hnangv nor oc, a'hneiv nyei, mv baac maaih deix naaiv daaih hnangv deix fu'jueiv naaiv, mv cangx hleix yaac biomv wuov janx-daic nyei, haaix nyungc gorngv se biomv wuov janx-daic nyei nzung yaac mv nyiemv nor. Sueih binc mbuo zoux hnyouv zoux, mbuo mv hnamv taux wuov ndaangc nyei jauv. Mbuo ih jaax hnoi yaac fih hnangv, kungx hnamv ih jaax hnoi nyei hnangv, mv hnamv gorngv se mbuo daic liuz naaiv mbuo nyei lingh wuonh mingh haaix naaiv, sueih binc yie mv guen zuqc yie ih zanc naaiv yie daaih zoux jienv nyei mingh hnangv naaic nyei. Gorngv taux fu'jueiv nyei eix leiz nor, maaih diuc kuh janv, mv baac maaih diuc za'gengh nqorngv mun nyei oc. Weic zuqc ninh mbuo maiv ei horpc zuqc zoux nyei jauv zoux aqv. Hnangv naaic nor maaih camv nyungc mbuo yietv mangc taux gorngv, se gorngv hnangv nor, nzunc buatc camv nzunc aeqv, jangx duqv naaiv i nzunc dongh Yesu za'gengh hiuv duqv oix zuqc hnangv haaix nor gorngv, hnangv haaix nor beiv aqv, weic zuqc mv deix mienh naaic se daaih hnangv nor, hnangv fu'jueiv nor. Hnangv naaic nor nzunc baav ninh mbuo gorngv, o, mv nyungc nor mbuo zuqc hnangv nor zoux nor, buatc ninh mbuo yaac mv horpc zuqc zoux nyei jauv ninh mbuo yaac mv zoux. Maaih deix mv zoux se dongh wuov heuc zoux wuov dauh mienh yaac mv zeiz za'gengh zien zoux nyei. Hnangv naaic ninh mbuo yaac za'naaic mv zoux. Hnangv naaic se gorngv mbuo nyei hnyouv fai mbuo sienx fim, mbuo nyei hnyouv, mbuo hnamv nyei jauv naaic, benx sienx fim wuov bung nor, aqc duqv wuov benx fu'jueiv nyei eix leiz nor, aqc duqv dorh. Fu'jueiv longx bung ndau yaac maaih, mv baac mv deix fu'jueiv naaiv eix leiz mv muangx waac nyei, mv zeiz ziangh horngh nyei. Hnangv naaic nor, Ging-Sou gorngv Yesu haaix jangx zungv daaih haiz jiez gorn kouv aqv, mv hiuv duqv zuqc hnangv haaix nor zoux oc. Cingx daaih gorngv taux naaiv fu'jueiv zoux nyei eix leiz. Hnangv naaic nzunc baav se gorngv mbuo nyei maengc mbuo oix zoux daaih hnangv domh mienh naaiv, hnangv Yo^han nor, Yesu gorngv, o, dongh mv dauh aqv, dongh wuov mbuo gorngv ninh hnangv nor hnangv nor, mv baac se ninh zoux hungh jiex wuov dauh aqv, Yesu ceng wuov dauh fai mbuo oix benx mv guanh fu'jueiv. Yesu gorngv, yie mv hiuv duqv zuqc longc hnyouv waac gorngv aqv. Hnangv mbuo nzunc baav oc, mbuo buatc fu'jueiv nor hoc gorngv mbuo kouv nzengc mbuo. Mbuo gorngv gau, haaix jangx nzuqc baengx oix baaix taux huaav norm gorn nzengc aqv, mbuo corc mv muangx. Mbuo normh ndongc naaic hoc ziangh normh daaih zoux hnyouv ga'naaiv nquanh nquanh nyei naaic nyei aqv. Niouv mbuo naaic normh jiou pai guangc mingh, mbuo mienh naaic qiex jiez nor, haaix nyungc mbuo yaac gorngv nzengc. Mv baac noic mv duqv nyei aqv. Hnangv naaic mbuo oix ginv gau mbuo zoux domh mienh hnangv Yo^han nor fai mbuo hnangv guanh dongh Yesu gorngv taux mv deix fu'jueiv la'guaih zoux, mv zeiz horpc zuqc zoux nyei jauv mv zoux, mv baac mv horpc zuqc zoux nyei jauv la'guaih zoux jienv mingh. Hnangv nor nor zoux bun Yesu nyei hnyouv za'gengh kouv, yaac za'gengh maaih dorngx hnamv camv yaac nzauh nyei orqc, weic zuqc fu'jueiv maiv bei haaix nyungc jauv nyungc waac. Liuz nor naaiv se daaih Yesu gorngv taux naaiv mv deix fu'jueiv se beiv Yiutai Mienh orqc, beiv Yiutai Mienh. Yo^han se, Yo^han caux Yesu se beiv wuov deix i nyungc jauv oc. Wuov deix fu'jueiv yiem hei horngc naaic beiv Yiutai Mienh oc. Ninh gorngv taux Yiutai Mienh wuov norm lungh ndiev wuov, ninh mbuo yaac mv zipv Yo^han. Aav dangh Yesu daaih ninh mbuo yaac mv zipv. Aav dangh mbuo ninh porv mengh Ging-Sou, porv mengh Ging-Sou orqc. Ninh gorngv jienv naaiv liuz ninh porv mengh yiem 18, 19 wuov oc. Ninh gorngv yie mbuo, Yo^han gorngv nyei waac mbuo yaac mv zipv. Yesu gorngv nyei waac fai zunh nyei zien leiz mbuo Yiutai Mienh yaac mv zipv. Gorngv longx yaac mv oix zipv, gorngv ciouv yaac mv oix zipv. Hnangv naaic hnangv oc. Zeiz orqc, Ging-Sou porv Ging-Sou hnangv muangx wuov cingx gorngv naaiv ziangx aqv, ziangx naaiv daux gaux wuov. Maaih yie mbuo daaih mangc oc, naaiv yiem zeiz nyei 18, 19 nor, Ziouv gorngv taux Yo^han nor, gorngv se Yo^han naaic ninh daaih naaic hnangv nor, ninh mv hopv a'ngunc diuv, ninh gengh nyei, gengh nyei gan longx Ziouv hnangv nor. Buatc ganh nyungc gauh zuqv lui-houx yaac zuqv saeng-kuv nyei ndopv. Hnangv naaic zoux daaih gengh nyei ganh nyungc haic. Naaiv se gorngv maaih mienv bieqc nor, mv zoux nyungc lorqc. Butv ndin aqv. Naaic gorngv daaih butv ndin aqv. Naaiv zuqc hnoi Ziouv Yesu ni, daaih gorngv yiem 19 naaiv gorngv Ziouv Yesu gorngv ninh baamh mienh nyei Dorn, ninh se baamh mienh ninh ganh heuc ninh se ninh benx baamh mienh, mv baac ninh se benx Ziouv Tin-Hungh nyei Dorn caux jienv norm ziangh hoc ninh benx baamh mienh ninh daaih naaiv. Se gorngv ninh benx Ziouv nor, Ziouv ninh mv qiemx zuqc hopv, ninh mv qiemx zuqc nor, dongh norm ziangh hoc ninh daaih benx baamh mienh, ninh daaih nyei, ninh hnangv nor ninh daaih nyanc nyei, daaih hopv nyei, liuz mienh yaac gorngv meih naaic mauv hopv mauv nquin. Naaic wuov Ziouv Yesu zoux a'ngunc, zoux wuom wuov, bun wuom benx a'ngunc diuv daauh nyungc wuov, daauh nyungc wuov, mbuoqc horngh nyei sic dongh Ziouv Yesu zoux wuov, ninh mbuo gorngv, o, naaiv Ziouv Yesu mangc gaax naaiv maaih mauv nyanc deix jauv, yaac aengx tengx Lomaa hungh, tengx wuov Lomaa hungh jaa siou nzou zinh wuov nzunc, mv zeiz wuov nzunc maaih wuov mienh daaih naaic Ziouv Yesu wuov, gorngv se wuov mbuo zuqc siou nzou zinh nyei fai nor, ninh mbuo oix lorz dorngc Ziouv Yesu. Nor, Ziouv Yesu gorngv gorngv se mangc gaax wuov nyaanh wuov benx haaix dauh nyei nor wuov, gorngv, o, benx Lomaa Janx, zuqc bun Lomaa Janx, benx Ziouv nyei, benx, zuqc bun Ziouv nor, se mbuo nyei maengc se benx Ziouv, mbuo zuqc bun Ziouv, weic zuqc Ziouv Yesu daic weic mbuo mi'aqv. Hnangv nor ninh mbuo gorngv, yuv, hnangv nor naaic Ziouv Yesu naaic ninh ga'naaiv, ninh zungv heuc tengx wuov deix Lomaa, hnangv jangx wuov I^saa^laa^en Mienh zungv youx ga'daic Lomaa Janx aqv. Mv baac Ziouv Yesu gorngv heuc bun aqv. Nor zien-zien naaic siou nzou zinh naaic mbuo gorngv hnamv longx naaic, wuov ninh mbuo zuqc jaauv zaeqv bun Lomaa Janx naaic, Lomaa Janx tengx mbuo zoux jaauv, Lomaa Janx zoux ziex nyungc longx nyei bun wuov oc. Se gorngv maaih wuov ninh mbuo nyei wuov haaix nyungc win-wangv daaih mborqv, Lomaa Janx tengx mbuo mborqv. Naaiv hnangv nor mv baac mbuo mv duqv hnamv taux mv deix jauv nor, Ziouv buatc nyei ganh nyungc jauv nyei, gorngv se mbuo mv baac zuqc zoux deix jauv nyei. Hnangv nor naaiv Ziouv cingx daaih gorngv, o, naaiv se benx Lomaa nyei, mbuo zuqc cuotv nyei, mbuo zuqc tengx ninh mbuo Jauv zaeqv mv zeiz gorngv kungx nyanc ninh mbuo nyei hnangv. Hnangv naaic nyei liuz nor, mv nzunc hnoi nor yaac tengx mienh waaic mienh, caux mienh waaic mienh, mengh dauh mienh, siou nzoh zinh mienh nor aqv. Siou nzoh zinh mienh se ninh mbuo horpc zuqc siou zoqc nyei fai ninh mbuo horpc zuqc siou dongh dingc ziangx hnangv, mv baac ninh mbuo siou gauh camv weic dapv bieqc ninh nyei wuov nyaanh mbuoqc wuov haaix dauh hiuv nyei mv baac noic mv duqv. Mv haih hnangv nor dingh ninh mbuo hnangv nor nyei, za'naaic funx deix naaiv mengh dauh waaic haic nyei mienh hnangv nor. Nor Ziouv Yesu yaac mingh caux deix nyanc hnaangx hnangv wuov Sakietv wuov orqc. Nor naaiv mbuo buatc gorngv se Ziouv Yesu ninh zoux mv deix jauv ninh hnamv mienh nor, ninh mbuo yaac gorngv ninh. Naaiv nyei mbuo buatc gorngv se mbuo nyei maengc naaic, maiv gunv mbuo zunh kuv fienx nor, maaih deix mienh a'hneiv jangx muangx gorngv oix mbuo zipv zipv nyei. Nor ninh mbuo yaac mangc mbuo nyei, nor ninh mbuo oix lorz jauv, ninh mbuo mv oix sienx, nor ninh mbuo daaih lorz jauv nqemh nyei, nqemh nyei hnangv nor. Fu'jueiv nyei leiz se hnangv nor, mv nyanc yaac gorngv, nyanc yaac gorngv, zoux daaih mv hnangv mienh nyanc daaih aengx gorngv naaic daaih butv ndin, mv nangc nzang yie huaav lomc hnangv. Dangh za'gengh deix daaih nyanc nyei daaih aengx maaih waac gorngv nyei. Hnangv naaic naaic mbuo baamh mienh fai lengc jeiv nyei maaih hnyouv hnangv deix fu'jueiv nyei mienh aeqv, mv maaih hnyouv dongh wuov ninh mbuo buatc horpc nyei zeiz nyei lorqc. Hnangv haaix nor ninh mbuo daaih maaih jauv nqemh. Liuz nor se gorngv mbuo zien-zien nyei benx domh mienh nyei mienh, mbuo haih samx duqv cuotv, haih ginv duqv horpc nyei nor, mbuo haih yiem mbu'ndongx liuz haih bieqc hnyouv i bung. Mv baac se gorngv mbuo kungx mangc jienv yietc bung mbiaauc, za'gengh mbiaauc gorx hungx jienv mv bung mingh gorngv zuqc bieqc huaav lomh mbiorqc mingh yaac maaih. Maaih deix mv bung yie mv sienx, yie ziouc za'gengh hungx jienv zaaix mv bung mingh, yie mingh gorngv zungv piatv ndortv ndiev kamx-mbaang mbuo yaac daaih hnangv nor mingh. Mv nyungc mienh naaic za'gengh maaih nyei aqv. Mv zeiz gorngv zinh ndaangc Yo^han mbuo lungh ndiev wuov norm hoc maaih, ih zanc mbuo yaac maaih mv nyungc mienh oc. Ninh mbuo mv hiuv duqv gorngv hnangv haaix nor zoux wuov cingx daaih horpc aqv. Ziang naaic, oix yaac oix, mienh mv oix naaiv, ziang naaic zorqv daaih benx domh la'bieiv dangv jienv mbuo ganh liuz, mv nzunc ndiev zuqc ndorpc mv gaux, mbuo aengx qaqv nauc heuc jienv mienh camv caux jienv mbuo, weic zuqc ninh mbuo nyei hnyouv ngaengc, ninh mbuo hnyouv guon. Hnangv naaic mv gunv Yo^han zuqc doz ninh mbuo yaac mv muangx. Yesu daaih taux biux mengh Ziouv nyei hnamv, ninh nyei maengc hnangv haaix nor, ndongc maaih waac gorngv. Ih zanc mienh mv baac maaih hnangv nor camv nyei, weic zuqc maaih deix mienh gaav laaic ziouc gorngv, Ov, mbuo sienx Yesu, mbuo benx cing-nzengc mienh, mbuo benx ndau wuov mv hnangv baamh gen nyei mienh nor, ziouc caux ga'nyiec nyei mienh naaic caux mv duqv. Ninh mbuo gaav laaic ziouc gorngv, mbuo caux ga'nyiec mienh jiu doic fai caux mingh nziaauc, ninh mbuo nyei yinh naaic dorngc mi'aqv. Gengh zien naaic ninh mv zeiz dorngc nyei jauv. Mv baac mbuo caeqv mv cuotv, mbuo daaih zorpc jienv longc nzengc aqv. Zoux bun mbuo haaix jangx sienx gorngv Yesu naaic, za'naaic maaih limc camv gorx ndo jienv nzenc jienv mbuo maiv doic dongz. Caux ga'nyiec mienh maiv doic caux, zoux diuv hnyouv maiv doic. Haaix jangx oix zuqc souv jienv ndengh-zaqc nyei, zuqc gan jienv hnangv nor mingh nyei aqv. Mv baac gengh zien Yesu daaih weic bungx nqoi mbuo liuz nor, mbuo zoux horpc yiem Ziouv nyei nza'hmien, mv zeiz zuqc zorqv limc tor jienv mbuo zoux. Liuz nor mbuo mv zeiz gorngv, ov, zuqc simv jienv ga'nyiec nyei mienh, mbuo zuqc caux ga'nyiec mienh zoux doic hnangv Ziouv Yesu nor. Yesu caux mv baac ninh mv mingh zoux dongh wuov deix mienh zoux nyei sic oc. Ninh caux weic caux deix jiu tong benx daav loz-gaeng doic nyei jauv, yaac biux mengh taux Ziouv nyei hnamv, weic haih maaih qangx zoux doic nqa'haav hingv mbuo haih gorngv taux zien leiz wuov nyungc wuov hnangv oc. Zeiz nyei oc. Mbuo mangc naaiv 18, 19 naaiv ninh porv mengh 16, 17 oc. Liuz eix leiz se Yo^han, se gorngv Yo^han biomv wuov zoux cing-jaa nyei ndongc-nux nor, mienh yaac mv oix caux jienv ninh cangx heix. Zoux cing-jaa naaic nor biomv hnangv ndongc-nux nor, mienh wuov cangx heix aqv, njien-youh orn-lorqc haic, mv deix i hmuangv duqv dorng jaa naaic nor cangx heix nyei, oix zuqc mienh nyei biomv nor faaux mingh cangx heix a'hneiv haic, a'hneiv haic hoc ninh mbuo nyei. Naaiv ninh mbuo Yiutai Mienh nyei guei-jei leiz-nyeic naaic daaih biomv hnangv ndongc-nux nor daaih mingh cangx heix, ninh mbuo mv cangx zoux waaic nyei jauv, mv baac faaux mingh se daaih cangx heix njien-youh nyei jauv oc. Benx Yo^han gorngv nyei zien leiz ninh mbuo yaac daaih mv oix muangx nyei. Mv nzunc mangc maah, mv nzunc naaiv daaih biomv, aengx biomv duqv biopv janx-daic nyei hnangv ndongc-nux, maaih ganh nyungc jauv biomv oc, biomv ninh mbui ganh nyungc. Ninh mbuo yaac mv oix nyiemv. Ninh mbuo naaic yiem wuov Yiutai Mienh nyei guei-jei leiz-nyeic naaic, maaih mienh naaic biopv biomv naaic hnangv ndongc-nux nor, ninh nyiemv aqv, ngoic ngoic nyei nyiemv. Maaih deix mienh naaic daaih taux ninh mbuo nor, ninh mbuo cingv mienh daaih biomv deix hnangv ndongc-nux liemh cingv mienh daaih nyiemv, tengx hmuangv doic nyiemv weic mv dauh mienh daic nyei aqv. Liemh deix mienh naaic eix leiz naaic muangx jienv naaiv hnangv ndongc-nux nyei nzung hnangv haaix yaac mv ei jienv zoux nyei aqv. Eix leiz hnangv naaic. Liemh hnangv naaiv nor, gorngv taux Yo^han daaih gorngv nyei zien leiz ninh mbuo yaac mv oix muangx, aengx daaux nzuonx daaih daanh Yo^han mangc 18 maah. Ninh zoux nyei kuv nyungc zeiv ninh mbuo yaac gorngv ninh maaih mienv butv ndin, mv ndin mv naqv, zuqv nyei lui-houx yaac caux mienh camv mv njiec, gorngv nyei waac yaac mv doix mienh camv nyei waac. Dangh yiem yaac mv zeiz yiem mienh camv nyei dorngx. Ninh mbuo aengx daanh ninh hnangv naaic nyei. Ninh mbuo daanh ninh, gorngv ninh maaih mienv butv ndin yaac 19 maah. Mv nzunc beiv Yesu oc, dangh Yesu daaih, Yesu gorngv nyei waac ninh hnamv baamh mienh. Ninh hnamv baamh mienh, maaih hnyouv daix baamh mienh, aengx lengc jeiv nyei zuiz-mienh, maaic sin nyei mienh, siou nzou zinh nyei mienh, mengh dauh waaic nyei mienh, zoux zuiz nyei mienh. Mienh yaac aengx daanh Yesu, O, meih naaic caux jienv ninh mbuo naaic aengx zoux hnangv naaic naaic mv zeiz nor. Zoux hnangv haaix yaac maaih mienh daanh nyei, Yiutai Mienh aac, zoux longx yaac mv oix zieqv, mv zipv, dorh mingh gorngv waaic. Dangh daaih mbuo aengx zoux longx nyei hnangv Yesu nor, mingh caux mienh waaic mienh zoux doic ninh mbuo naaic, ninh mbuo naaic laaic duqv ninh longx haic, laaic duqv ninh zic zinh haic, laaic duqv ninh zaangc horngh nyei mienh. Ninh mbuo naaic mv mingh caux haangc horngh nyei mienh yiem oc, yiem mbu'ndongx oc. Deix njaaux leiz nyei fin-saeng naaic, naaiv ninh gorngv taux deix Yiutai Mienh aac. Maaih dangh buatc Yesu mingh nor, O, meih gorngv meih Tin-Hungh nyei Dorn, meih yaac gorngv meih benx Me^si^yaa, nyungc maaih mingh caux deix mienh nyei naaic zoux nyungc, mingh guoqv ninh mbuo nyei zuiz zoux nyungc nor nyuoqc. Ninh mbuo mangc dorngc nzengc ninh mbuo nyei m'zing nyuoqc. Hnangv naaic mbuo daaih daaih longc yiem ih hnoi nyei maengc, yie porv mengh liuz aqv, ninh mbuo daaih daaih longc yiem ih hnoi mbuo mienh nyei maengc, mbuo sienx Yesu mienh nyei maengc nor, mbuo zoux nyungc maaih mienh daanh nyei. Meih zoux longx yaac maaih mienh daanh, meih zoux waaic maaih mienh ceng. Zien-zien meih zoux waaic naaic mienh oix zuqc daanh. Mv baac mbuo zoux longx naaic mienh oix zuqc ceng. Mbuo gan Ging-Sou, mbuo gorngv horpc Ging-Sou, cing-dorngh ciouv haic. Cing-dorngh naaic ciouv haic, yaac maiv doic caux cing-dorngh. Dauh dauh oix mienh nyaiv daaih daanx hnangv, daaih taux cing-dorngh zorqv nyueiz japv guangc mingh, nyaiv guangc mingh gorngv, Ov, mun haic, mun haic, nyiemv aqv. Mv oix muangx Ziouv nyei zien waac. Daaih hnangv wuov zanc nyei lungh ndiev nor, zoux longx nyei jauv gorngv longx yaac mv oix muangx. Dangh mbuo bun yietc nyungc, tengx yietc nyungc yaac mv oix longc. Mbuo sienx Yesu nyei mienh yiem ih jaax hnoi yaac fih hnangv nyei orqc. Hnangv haaix maaih dorngx daanh mienh nyei, kungx oix ei ninh ganh hnyouv zoux hnangv deix fu'jueiv. Sienx fim hnangv fu'jueiv, domh mienh gox aqv. Ba'biei baeqc mv baac sienx fim hnangv fu'jueiv nor, oix mienh zanc-zanc lauz ninh mbuo, oix mienh zanc-zanc bun nyorx ninh mbuo hopv. Zuqc zoux daaih nyorx naaic, nyorx naaic beiv lingh wuonh nyei hnaangx, beiv Ging-Sou nyei waac. Mv haih gorngv ziqc zuiz ninh mbuo. Zuqc zoux mauv nyei kungx hnangv naaic, maaih deix fin-saeng naaic kungx zunh doz naaic benx hnamv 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 nyei jauv. Ziouv hnamv meih, Ziouv ceix fuqv bun meih, meih longx haic, Tin-Hungh hnamv meih, guangc meih zuiz, meih ganh dungx nyiemc zuiz. Mv baac fin-saeng naaic gorngv nor longx haic. Dauh fin-saeng zunh gorngv, meih zuqc guangc zuiz oc, meih mv guangc zuiz nor Tin-Hungh daaih mangc meih taux siemv nyei hnoi naaic meih mv duqv bieqc Tin-Hungh guoqv, tin-dorngh nyei guoqv. O, ziqc zuiz haic ninh mbuo ngopv jienv nzuonx aqv. Hnangv naaic aqv. Mbuo ih jaax nyei mienh, ih hnoi nyei mienh hnangv naaic, daaih hnangv deix fu'jueiv nor oc, mienh muoz-doic oc. Mbuo nqa'haav laai nor, Ziouv Yesu ninh zunv zunv waac yiem ga'ndiev naaiv, ninh yiem 19 nor, Ziouv Yesu gorngv, mv baac cuotv daaih nyei sic bun cing Tin-Hungh nyei cong-mengh se gengh horpc nyei. Tin-Hungh nyei cong-mengh caux baamh gen nyei cong-mengh nyei jauv naaiv se ganh nyungc haic. Tin-Hungh nyei cong-mengh se haaix nyungc benx Tin-Hungh nyei cong-mengh? Dongh mbuo zoux nyei oc, mbuo bangc Ziouv naaic liuz horpc Ziouv Tin-Hungh nyei hnyouv, naaiv se benx Ziouv Tin-Hungh cong-mengh. Ziouv Yesu gorngv aqv, ninh zoux nyei, caux Yo^han zoux nyei fih hnangv nyei, naaiv se horpc Ziouv Tin-Hungh aqv. Naaiv se benx Ziouv Tin-Hungh nyei cong-mengh aqv. Tin-Hungh heuc wuov Yo^han oc, douc fienx, zuqc goiv hnyouv nyei jauv. Mv baac maaih deix hnangv jangx mbuo gorngv oc, ninh mbuo se yaac mv goiv hnyouv. Hnangv naaiv, naaiv se hnangv wuov Ziouv Yesu ninh daaih wuov, Janx-Taiv waac, mienh waac zeiz fai bouc fai zeiz hnangv nor, hnangv jangx wuov tengx jienv gorngv se Yo^han mv zeiz zoux dorngc oc, mv zeiz gorngv se ninh bieqc huaav hnangv nor wuov loh naaic se ninh zoux dorngc, mv zeiz oc, mbuo zuqc bieqc hnyouv oc, ninh zoux nyei nyungc-nyungc naaic se horpc nyei. Ninh se benx Ziouv Tin-Hungh nyei mienh daaih jangx gorngv oc, ninh se gorngv hlo jiex wuov dauh. Nor oc, naaiv mbuo yaac fih hnangv nyei, se nzutv zunv daaih Ziouv Yesu yaac mbuox mbuo gorngv ih zanc Ziouv Yesu daic weic mbuo oc, Saadaan daaih mbuox gorngv se meih zuiz-mienh, meih daaih daic, meih daaih yietc liuz nyei benx zuiz-mienh, meih mv lauh meih daaih zuqc mietc aqv. Nor maaih ziex nzunc maaih ziex dauh gorngv, O, yie daaih mv haih hingh jiex zuiz, yie daaih daic, yie zorpc jienv yie zuiz mingh aqv. Nor mbuo mv dungx muangx Saadaan, mbuo muangx Ziouv Yesu. Nor mbuo souv wuonv yiem Ziouv wuov bung, Ziouv souv wuonv weic mbuo oc. Nor liuz mbuo yaac mv dungx lorz mienh ceng fai mv dungx lorz wuov hmuangv doic ceng, mv baac bun mbuo zoux horpc Ziouv Tin-Hungh nyei hnyouv, Ziouv ceng mbuo nor gauh longx jiex naaiv, bun mbuo hnoi-hnoi nyei bangc Ziouv Tin-Hungh, bun Ziouv nyei cong-mengh yiem mbuo nyei maengc, longc Ziouv Tin-Hungh nyei cong-mengh oc. Naaiv Ziouv Yesu zutv zunv daaih hnangv nor gorngv oc. Jangx taux Cong-Mengh Sou gorngv taux gorngv cong-mengh, cong-mengh se benx mv dauh doz fai mv dauh dorn. Naaiv yaac benx Ziouv nyei cong-mengh. Liuz hnangv naaic mv deix i dauh gong-mienh zoux nyei sic za'gengh zien aqv, horpc aqv. Hnangv naaic nor, mv gunv baamh mienh hnangv haaix nor zoux, gorngv hnangv haaix nor gorngv yaac zeiz, mv baac Ging-Sou zuqc zunv gorngv Tin-Hungh cong-mengh se gauh horpc jiex bun cing gorngv mv maaih haaix dauh dorngc. Yo^han zoux nyei mv dorngc, Yesu zoux nyei mv dorngc. Wuov deix fu'jueiv wuov, ninh mbuo mv eix, maiv oix yietc dauh. Liuz mbuo ganh oix zuqc ginv gorngv Mbuo buatc mbuo zieqv duqv nyei fai? Gorngv Ziouv cong-mengh se yiem haaix dauh? Yiem Ziouv nyei bou, yiem Ziouv paaiv daaih mv deix gong-mienh nyei fai? Liuz mbuo ganh oix zuqc hiuv oc. Weic zuqc se gorngv mbuo ginv duqv Ziouv nyei cong-mengh, laengz zipv Ziouv nyei cong-mengh, mbuo sienx liuz nor, mbuo ziouc haih benx cong-mengh nyei mienh oc. Longx nyei oc. Mbuo muangx zien leiz zoux Ziouv nyei waac, zoux cong-mengh yiem mbuo maengc. Se gorngv mbuo mangc mienh gan mienh hnangv nor, mbuo sienx mv duqv njoux oc. Weic zuqc sienx Yesu nyei jauv naaiv mv zeiz benx jauv, benx yietc nyungc jauv mbuo sienx, benx sienx nyei jauv hnangv, mv baac benx maaih caux Tin-Hungh maaih cien, caux Yesu Giduc maaih cien, benx ninh nyei muoz-doic. Weic zuqc mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, daaih hnangv Yesu benx Tin-Hungh nyei Dorn nor. Se gorngv meih mbuo gan mienh camv sienx hnangv nor, meih mbuo mv duqv njoux oc. Yie tov zuiz gorngv zaqc nyei mbuox meih mbuo oc. Mbuo guangc mienv, mbuo buov mienv hnangv, mbuo dorh mienv daaih zaangc jienv yiem mbuo hnyouv nor, mbuo mv duqv njoux oc, mienh muoz-doic aac. Corc maaih nzorng mienh, corc maaih nimc win, corc maaih hienx auv hienx nqox, nzaaux sieqv nzaaux dorn, zoux waaic nyei jauv naaiv, mv baac mangc dorh mbuo ganh da'beiv mienh, wuov dauh yaac zoux, wuov dauh yaac zoux nor, mbuo mv duqv njoux oc. Weic zuqc hnangv deix fu'jueiv nor, zoux hnyouv naaic oix mienh ei ninh mbuo hnangv, ninh mbuo mv haih ei zien leiz, ninh mbuo yaac mv oix muangx zien leiz, mv oix gan hlauv ndongc nux gorngv nyei jauv, hlauv ndongc nux nyei nzung nyei eix leiz oc. Hlauv ndongc nux nyei jauv se bun mbuo gorngv naaiv, ninh gorngv taux zien leiz nor, mbuo daaih zuqc muangx nyei, mbuo zuqc ei jienv zoux nyei. Ziouv nyei zien waac nor, mbuo zuqc ei nyei, mbuo zuqc ei Ziouv nyei waac, mbuo zuqc ei Tin-Hungh gorngv nyei waac, mbuo mv zeiz ei baamh mienh oc, mienh muoz-doic hnangv naaic oc. Gengh nyei laengz zingh wuov mienh muoz-doic mbuo caux jienv mbuo yiem naaiv oc. Naaiv cing oc, mbuo dongh mbuo mingh nor tov cing daux gaux nor, maaih mienh muoz-doic yie doqc yie mangc mangc nangh buatc ninh gorngv ninh tov daux gaux weic ninh nyei maa, ninh maa butv wuov nziaamv hlang nyei baengc, liuz aengx butv wuov nziaamv zaeqv zuqc m'nqorngv famv nor, ninh gorngv jaan liuz mv haih gorngv waac. Naaiv ninh gorngv tov mbuo daux gaux weic nor oc. Naaiv nor, oc, tov cing daux gaux liuz. Nyei mbuo daux gaux oc. Yie mbuo nyei Ziouv, mbuo laengz zingh meih longx haic. Ziouv aac, bun yie mbuo gan meih, bun yie mbuo muangx meih nyei waac, muangx meih nyei nzung, muangx meih zien leiz duqv. Tov dongh bun yie mbuo benx fu'jueiv zoux ei yie mbuo ganh nyei eix deix hnangv. Ziouv aac, naaiv se sienx daaih mv duqv njoux. Tov Ziouv Tin-Hungh ganh bun yie mbuo maaih hnyouv zoih bun Ziouv. Tov Ziouv Singx Lingh bun meih nyei Singx Lingh naaic tengx koi yie mbuo hnyouv gaengh, bun yie mbuo bieqc hnyouv yie mbuo hoqc nyei, mv zeiz zanc-zanc kungx gorngv nyei hnangv. Yaac bun mienh muoz-doic dauh dauh muangx nyei, meih ganh ceix en ceix fuqv bun ninh mbuo oc. Mv zeiz kungx muangx hnangv, mv baac yietc liuz mv haih hoqc mv bieqc hnyouv. Yaac laengz jienv nyei jangx taux wuov dauh muoz-doic dongh ninh mv longx bueix jienv ndie-biauv naaiv, ninh nziaamv hlang daaih zoux bun ninh nyei nziaamv gitv daaih benx fai zorqv zoux benx wuov nziaamv ndunh daaih zaeqv zuqc ninh nyei m'nqorngv famv nyei jaan. Ziouv aac, meih ganh zoux ndie-sai, meih ganh nyei za'eix zoux duqv mingh, meih ganh tengx zorc wuov dauh muoz-doic oc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh yaac tov tengx orn dauh dauh sienx Yesu mienh nyei hnyouv oc. Aa^le^lu^yaa. Ziouv ceng meih, laengz zingh daux gaux dengv Yesu maaih qaqv maaih lingc nyei mbuox. Aamen. Aamen. Nor da'nyeic nzunc mbuo aengx buangh mbuo aengx gorngv naaiv oc. Aengx gorngv yiem Yo^han nyei jauv borqv jienv mingh oc. Nor naaiv nyei jauv zungv maaih nyei nor oc. Nor laengz zingh, laengz zingh mbuo i dauh lomh nzoih nyei oc. Gorngv yaac yie ganh yaac duqv hoqc Ziouv Tin-Hungh nyei waac caux mbuo i dauh camv nyei, caux muangx caux cing oc. Nor laengz zingh mbuo camv haic.